Kerja bakti warga Dusun Kabandungan Desa Semplak dalam perbaikan saluran air. Warga Kampung Kabandungan RT 8 RW 8 melaksanakan kerja bakti perbaiki drainase atau saluran air yang rusak di Jalan Kabandungan menuju Kampung Awilega, tepatnya di belakang Sekolah SD Negeri Semplak. Dalam kerja bakti ini hampir seluruh warga turut serta untuk memperbaiki drainase di lingkungan mereka. Tentu didampingi oleh Kepala Dusun Kabandungan dalam hal ini Haji Rahmat dan anggota Linmas beserta warga setempat. Dengan perbaikan drainase tersebut, diharapkan mampu membuat air mengalir secara optimal dan dapat mengairi lahan pertanian masyarakat.